laju di air, lurus, istimir. Lurus guys. Banyak orang berasumsi bahwasanya harus dikecilin atau gimana, tapi saya yang simpel-simpel aja. Runcing, kasih ruwet, kasih penahan, polosan. Belakang bodinya nggak perlu dikecilin guys. Tetap istimewa. Semua tergantung jokinya. Mantap jiwa, mempesona. Lurus, no problem. Kasih ruwet jahanam. Mau yang jauh boleh. Tes jauh di karet 7 mili, sambung 5,5. Asai gay boy. Enggak, semoga aja nggak berhantu ya. Kalau teman-teman mau belajar ketapel, itu intinya latih lengan, otot lengan dulu yang kita latih. Usahakan biasakan tarik berat agar teman-teman mampu untuk menarik dan nanti tidak kelelahan untuk ini ya, untuk menarik si mata pasar. Ada beberapa temen itu, teman-teman mungkin pakai ini ya, model jepit itu bisa saja, tapi maksimal menggunakan karet 5 mili. Di atas 5 mili itu mungkin akan kesusahan. Kenapa? Karena karet di atas 5 mili itu 5,5, 6 mili, 7 mili yang seperti ini itu sangat berat. Dan teman-teman harus ini ya, harus memiliki kekuatan jempol yang luar biasa jika ingin menggunakan karet 5,5. Itu ada yang pesen karet 5,5 dan menggunakan sistem jepit, sistem tekan menggunakan jempol, itu nggak mampu. Akhirnya pesan quick release ke saya, gulungan quick release, supaya dibuatkan quick release agar mampu untuk tarik 5,5. Sebenarnya kalau kuncinya untuk menggunakan karet berat itu di quick release ini. Jadi kalau teman-teman menggunakan quick release, sekalipun menggunakan karet berat itu aman. Pada pasar kita kasih pentolan seperti ini, dan di ujung pasar, besi pasar ini kita kasih coakan seperti ini ya, seperti ini. Dan kemudian nanti kita lilit menggunakan benang, kemudian kita teteskan dengan menggunakan lem G atau lem Korea. Baru kita bisa buat seperti ini ya. Pasar yang saya buat itu pasar 5 mili seperti ini, dan ini tidak saya kurangin ya ukurannya, tidak saya kurangin, polosan aja seperti ini. Kemudian kita runcingkan, kita kasih ruwet. Teman-teman menggunakan seperti ini silahkan, lebih simpel tanpa harus mengecilkan bodi belakang, dan laju pasar pun lurus tergantung dari jokinya masing-masingnya.
kita pasang, kita menggunakan rel, kita pasang seperti ini, kita kunci, buka pengunci, kemudian tarik dan kita tembakkan gitu. Jadi sekalipun mata pasarnya tidak kita kurangin bodi belakang, itu tetap lurus. Syarat harus menggunakan karet 5 mili ke atas, kalau 4,5 kurang powernya gitu. Jadi kalau untuk menggunakan, hati-hati, selalu ritnya selalu di bawah, bisa frame miring atau lurus, tergantung dari selera masing-masing ya. Lurus mau miring itu tergantung selera. Mau lurus seperti ini juga bisa, mau miring pun silahkan, tergantung dari selera. Atau sudut 45 derajat bisa juga, sudut 90, sudut 45, dan sudut ya kalau begini sudut 90 ya, ini 0, sudut 0, sudut 60, sudut 45. Jadi itu tergantung dari teman-teman enaknya pakai yang seperti apa. Terima kasih yang sudah menonton video ini, semoga teman-teman bisa bermanfaat ya. Kalau mau coba mau karet 7 mili itu teman-teman harus latihan, dapatkan pot lengan dan usahakan jangan gemetar. Ini boleh kita buktikan, kita gemetar ya. Kalau belum terbiasa ini akan gemetar menggunakan karet yang 7 mili. Jadi harus banyakin latihan, dan latihan, bisa karena terbiasa. Saya biasa menggunakan karet 7 sambung 5,5, sekarang menggunakan karet polos 5,5 atau 6, itu udah nggak enak karena kita sudah terbiasa menggunakan ini. Jadi mau nggak mau ya harus terus pakai ini agar power dapat, jangkauan jauh pun oke gitu. Jika kita menggunakan rel tuh nggak apa, mentok, tekan, pasang quick release, kemudian baru siap rilis kan, siap ditembakkan. Sejauh apa? Tuh, jauh. Kemudian kalau untuk menggunakan rel itu harus padat agar nanti kalau kita tembakan nggak kusut ya. Kita menggunakan handle seperti ini ya, bukan yang di lengan, karena kalau di lengan saya nggak terbiasa. Saya bisa menggunakan handle seperti ini, jadi simple. Jadi sini kayak pancing ya. Kalau sangkut kita bisa gini kan gitu. Kayak gini. Oke. Untuk menggunakan quick release, tekan mentok, buka pengunci, pasang quick release, baru siap untuk ditembakkan. Oke, jangan dipasangkan dulu, jangan dilebihkan dulu. Ini teman-teman buka ini bisa aja, tapi nanti begitu lupa pengunci, tak, ini masih kunci ya. Nah ini bahaya. Kalau teman-teman tidak menggunakan benang PE itu akan mantul, tapi kalau menggunakan benang PE teman-teman akan kehilangan mata pasar karena ini kan otomatis putus. Tak, spontan benang PE akan putus. Tapi kalau kita mentok, tekan pengunci, pasang, itu aman. Oke, demikian penjelasan dari saya, semoga bermanfaat. Bukan maksud menggurui, hanya berbagi informasi
Terima kasih yang sudah menonton. Jangan lupa like, comment, dan subscribe. Support terus channel ini supaya memberikan informasi yang positif untuk teman-teman pengguna ketapel ikan yang mau belajar. Silakan. Hati-hati, tetap utamakan keselamatan karena ini bukan barang untuk mainan anak-anak. Ini powernya luar biasa, bukan mainan anak-anak. Jadi teman-teman harus tetap utamakan keselamatan. Kalau bisa menggunakan pelindung yang ada di tangan. Oke, terima kasih. Salam senyap, mantap jiwa, mempesona. Dadah.